Jakä mal kä Nuɛr Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram jadid, go̱r nɔ ji̱n bi jɛ nyuak kä nath in kɔ̱kiɛn, ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö nɛnɛ, ci kuäär SPLM-IO ni Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, cɛ lat muktabadɛ cɛ jɛ tok rɛy wec kä Juba. Ɛn walɛ cäŋ kä 13 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ni kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan Dak Riek Machar Teny lɛt cäŋdɛ thilɛ jɛ muktab kiɛ gua̱a̱th mi lɛt thi̱n. Mi ci raan go̱r ni wä bɛ ruac kɛ kuäär SPLM-IO ni Dak Riek Machar Teny la kɔn a jiɛnɛ, bɛ wä rɛy dhuaardan in te thi̱n la ciëndɛ. Ɛ jiɛn ëëdan i̱ tuɔk kɛ gua̱a̱th ëëdan. La nɛy diaal wä dhɔrɛ, bi wä guil kiɛ bi wä kä jɛn gua̱a̱thdan te thi̱n a jɛ la muktabdɛ mɔ. Ni kɛ kɛn kɔr run ti̱ti̱ ca la do̱ lat kɛn ni muktabdan in te thi̱n, la muktabdan in, mɛn la muktabdɛ mɛn bɛ kulɛ lät thi̱n. Ɛn täämɛ, ca muktabdɛ ca jɛ thuk kɛ lätni. Ci puɔ̱nydɛ ɛn Dak Riek Machar Teny, ca jɛ naŋ rɛy muktab kädɛ, kiɛ ca ŋa̱r mɔ ca jɛ la̱t, kä kua jɛ jiök ɛn ɣöö ku muktabdu ku jɛ ka̱n, kä ku la̱t ɛmɔ ku jɛ tok. Honorable Bungasi Joseph Bakasoro, ɛ jɛ ramdan in ca kam ɣöö bɛ kuäär ni, kuäär in gul Salva Kiir Mayardit ni Dak Riek Machar Teny, bɛ jɛ naŋ rɛy muktab kädɛ wut ɛmɛ. Ca lat ci lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ ko cɛ gua̱a̱n ɣöö cɛ tekɛ muktab ko ci na bi lɛ la wä dhɔrɛ, kɔn wän mi go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r la na wä dhɔrɛ, kiɛ go̱r jɛ wi̱i̱ ruac yɛn jɛn kuäär ni Riek Machar Teny bi kɔn wä dhɔrɛ, jɛn gua̱thdan ɛn bi kulɛ wä ruac yɛn jɛ thi̱n. Ɛn täämɛ ci lɔc na tɛth ko cɛ muktabdɛ, cɛ jɛ tok. Ɛn ram mi nhɔk ɛn ɣöö bɛ wä ruac kɛ jɛ kiɛ go̱r duɔ̱ɔ̱r kä jɛ, bɛ jɛ ci wä jɛ kä muktabdɛ min pay la̱t, min cɛ kulɛ tuɔɔk ɛn täämɛ. Jɛn da̱a̱n yɛl jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö ci muktabdɛ mëë liipɛ, mëë jakä ko tëë cäŋ ɛ lɛtdɛ ciëndɛ, ɛn täämɛ cɛ thuɔ̱k, ci nay diaal, ci kɛn ɛ naŋ kiɛ ca jɛ lurɛ la̱t kumɛ diaal tin kɔn rɛy wi̱c kä South Sudan, ko bɛ kut te kä muktabdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. A jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ, go̱r nɔ ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn, jɛn gua̱a̱th da̱a̱n dee lɛ ran dee pek thi̱n. Go̱r nɔ bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci Dak Riek Machar Teny Dhurgon, cɛ muktabdɛ, cɛ jɛ tok, kä ɣöö bɛ nyuur thi̱n. A jɛn mɔ di yɛn liŋ ɔni. Ni bia tekɛ mal, go̱r jɛn ɣöö nyuak jɛ kɛ nath kɔ̱kiɛn. Bye bye.